Tervitused, täna on 14 märts ja väljas on 16 kraadi sooja, et ilmad on hetkel läinud päris kevadiseks. Selja taga on siis päris pikk talv ja just silmas pidades jääpüügi hooaega. Kahjuks ma ei saanud seda ise nii palju ära kasutada, kui oleks tahtnud, et siin mõned korrad sai veel käidud ja erilisi tulemusi ei tulnud, et minu jaoks on siis see hooaeg lõppenud. Ja paljud veel käivadki veel viimaseid päevi, et on veel kohti, kus jää kannab, kuna see jääolud olid tõsiselt head lihtsalt see aasta ja see võtab see sulamine nüüd siin veel aega. Et olin siin isegi kahe vahel täna, kas minna veel siis kelguga kuskile või avada kajaki hooaeg, et ma siiski otsustasin, et see kajak kannab mind paremini kui kelk. Ja avan siis vabaveepüügi hooaja, et täna kajakiga päev enne haugipüügi keeldu. Et lähme vaatamegi, kas annab ennast haug praegu veel märku. Ja haug ei ole omaette eesmärk, et pigem läks vaataks sinna kohta, kus sügisel ilusat ahvenat tuli järjest, et kuidas siis praegusel varakevadel, kalendri järgi vist isegi on talv, aga vaadates ümberringi, mis loodus teeb, on seda raske uskuda. Aga kindlasti ta tuleb veel siin tagasilöökidena talvel tagasi. Nagu iga aasta aprillis viskab mingi lumetormi jälle. Et saab tänast päeva siis ikkagi ära kasutada ja looduses nautida kajakisõitu ja kalapüüki. Lähme siis vaatame ja teeme ühe kiirema sellise sutsaka. Nii, läks minema. Sain siit esimese võtu päris tugevalt pressis vastu. Et tundus rohkem süke ahven olevat, aga vaatame, kas saame veel. Nii. Oks vist. Petekas. Petekas, jah. Aga lootused on ju üleval, kuna toimus üks ilus võtt juba siin päev enne haugipüügi keeldu. Muidugi ma ei ole haugi peal väljas, aga hops võttis. See on suurem, see on haug ja läks minema. See oli haug, peegeldus käis kohe roo äärest. Täitsa äge tegelikult, proovime siis suurema landiga. Kaks võttu juba viibida kevadises. Kalendri järgi veel ei ole alandki, aga temperatuurid juba täna kuni +14.
katsetada värvidega. Panen selle natuke väiksema oranži harjastega ja lähen ikkagi siis G-Kriegini viisiga, püügiviisiga edasi. Noh, rohkem siit ei toimu midagi. Jälle oks. Ei sõida. Oksatillikat. Lähme siis otsime edasi, et igal juhul aktiivset võttust ei saanud, aga igal juhul vähemalt andis mingi positiivse tunde edasiseks. Ei tea ju, kuhu see siis kala siin kogunenud on. Kus talv on peaaegu läbi saanud. Ja täna siis esimene selline tõsine märtsi keskel kevadisem ilm. Tuleb lihtsalt ära kasutada, et siin teada märtsi lõpp, aprill võib see tali nii tagasi tulla. Otsime selle sügisese koha üles, kus ahven oli aktiivne, kuidas siis varakevadel, kas saame sealt midagi. Jälle ront või? Kuradi petekad küll. Mõned visked siin vahepealses lõigus ei anud ka mingit märku, aga kohe peaks jõudma nüüd siia. Kus sügisel toimetas. Tänased saagid kipuvad roikad olema. Põhjast kõik. Aga vaatame, nüüd ma olen selle koha peal, kus siin sügisel 2 päeval oli ahven olemas. Vaatame siis, mis varakevadel. Ja vesi on täiesti normis ja kõik. Ei ühtegi võttu siit ka, et kevadel siin küll praegu kala ei passi või vähemalt ei söö ja ikka erinevad jõed ja kohad, mis käituvad erinevalt vastavalt aasta ajale.
köida raisk, oksis järelikult jälle. Kurat. Täitsa kujuneb täiesti selliseks minu moodi kalapüügipäevaks. Paar juhuslikku võttu ja ülejäänud aeg kogu aeg vaikus. Päev on ilus vaikselt süstaga mööda jõge sõita ja kevadist loodust nautida, aga vaatame, kas kala koha pealt päästab päeva ikka mõni kala ka ära, enne kui päris ära lõpetame siin. Op. Nüüd on küll, võtt oli. Läheks selle kalagi ära. Ja ongi ilus ahven. Opa. Super. Vaatame, kas saame nüüd võtma kala. Äkki nüüd. Pusisin tükk aega siin nööri kallal ja ühe landi jätsin sinna rondi külge. Sellele lutile siin järge ei tulda, aga tegin veel 10 viset. Aga proovime G-Krieg rakendusega siis edasi, et äkki ikkagi on veel siin põhja peal veel keegi. Erinevad variandid veel siin proovitud ja jäigi siis üksikuks ahvenaks siin. Tundus, et ühel tekkis isu, aga rohkem täitsa vaikus ja panin selle sama suure 10-sendise oranži rohelise luti tagasi. Kui seda rabas, siis jääme siis selle juurde edasi. Laseme tagasi selle üksiku kala. Hakkan siin päeva vaikselt lõpetama ka, et hoidsin teda jah natukene siin kahvas vees ja et kui tuleks ketti, et võib kaasa võtta, aga mis ma selle ühega ikka teen. Ujub tema siis kenasti edasi siin. Opa, võttis, see on võib-olla aug juba. See on augi moodi, jah. See juba lõhub pikemalt siin. Aga väike. Ja jumal tänatud. Väike ja homsest on sind veel keelatud püüda ka, teeme vähemalt siit pildi ja siis kohe vabastame. Noh, proovime ta vabaks saada siit. Ops. Landil ei ole saba enam. Noh, võtame siis uue. Ikka mõned võtud
vähemalt oleme kätte saanud. Kala ei söö rohkem, tuleb ise süüa. Tagasi teel siin veel siis mõned visked teen. Oppa, nii. Aga mul ei ole trossi ja sinna taha ta läks vist. Läks minema. Nii, püügipäev läbi täna ja piisab alustuseks küll kajakiga, käsi siis ka valge. Sai see hooaeg päris varakult, aga ilmselt tuleb siin niikuinii väike paus ja ega see talv võib siin veel ennast näidata. Ja ma arvangi, et vaatab, mis siin tuleb äkki aprillis. Varsti saan minna hoopis särge vimba püüdma ja kajakiga võib-olla jätkan maikuus, kui võib jälle haugi püüda, homsest enam ei tohi. Aga alustuseks oli okei, üks alamõõduline haug, üks ahven, päris kobele. Ja siin nüüd veel enne lõpetamist ka üks ilus rabamine. Täpselt niimoodi ei saanud aru, aga võis olla mõõdukala, aga minema ta sai landi otsast. Ehk siis ole näha, kus ja millisel kalaretkel taas kohtume.